Күндү, үтүө бэйэкэлээх күн умуһун дьоно. Олохпут суола олоҥхоҕо этиллэрин курдук түһүүлээх уонна тахсыылаах буолар. Ол эбэтэр түһүү кэннэ хайаатар даҕаны тахсыы кэлиэхтээх. Ол эбэтэр биһиги маннык былдьаһыктаах кэмнэргэ күннэргэ бука бары өйдүүн, санаалыын өйөһүөхтээхпит, өйдөһүөхтээхпит. Илии-илииттэн ылсаммыт истиҥи иитиэхтээхпит. Үгүс үтүөнү үмүрү тардан аҕаламмыт күн ахсын дьоллоох буолуохтаахпыт. Ол үтүө дьолбутун күн ахсын ис эйгэбититтэн иитэн таһаарыахтаахпыт. Кыраттан үөрүөхтээхпит, олохтон дуоһуйууну ылыахтаахпыт. Ол курдук, өрүү, үөһээҥҥи үрдүк айыыларбыт өндүл маҥан халлаантан, санныбытыттан тайана сылдьаннар арчылаатыннар. Сирдээҕи үтүөччүлэрбит илиибититтэн сиэтэ сылдьаннар арчылаатыннар, итиинэн илгийдиннэр. Өрүү үчүгэй диэххэйиҥ, үчүгэйи ытта сылдьыаххайыҥ, үчүгэйи ыҥыран ылыаххайыҥ. Оччотугар үчүгэй эйгэ саас-сааһынан сааһыланан хааһахтан хостонор курдук биир-биир биһиги үрдүк ааппытыгар, олорор укулааппытыгар, аспытыгар-үөлбүтүгэр, баайбытыгар-дуолбутугар, эдэр кэнчээри ыччаттарбытыгар хайаатар даҕаны сылаас ардаҕынан ибиирэн уйгулаах уонна быйаҥнаах олоҕу уруйдуоҕа диэммин бигэтик эрэнэбин. Ол курдук, өндүл маҕан халлааҥҥа олохсуйан үөскээбит үөһээҥҥи ордук айыыларбыт этэн аһарбыппыт курдук арчылаатыннар, араҥаччылаатыннар. Үрдүк эйгэ үтүө баһылыга, муҥура уһуох эйгэ муҥутуур тойоно. Бараммат куйаар бастыҥ дьүүлдьүтэ үрүҥ, сырдык эйгэ үрдүк быһаарааччыта. Үрүҥ аар тойон күҥҥэ тэҥнээх күн күбэй хотун. Оҥоһуулаах отун хаан, ыпсарыылаах ыйаахтаах Чыҥыс хаан, дьылҕаны ыйар дьылҕа тойон. Сүдү күүстээх сүҥ дьааһын тойон, хотуулаах санаалаах хотой айыы, улуу суруксут уһун дьуран таайы, абыраллаах аламалахсун хотун, уордаах күрүө дьөһөгөй тойон. Айыыҥ дьонун өрүү ыллыктарын аартыктарын суолларын-иистэрин, эргиэр эйгэлэрбитин өрүү айыы ыраас уотун айан тутан аҕалаҥҥыт арчылаан, араҥаччылаан. Эһигиннигитинчэ буолбатын, кэннигит кэнчэ буолбатын, ойоҕосторгут ончу буолбатыннар. Кир бөҕөтө көттөҕө буоллун, дьаҥ бөҕөтө чалбарыйдаҕа буоллун. Кир бөҕөтө көттөҕө буоллун, дьаҥ бөҕө чалбарыйдаҕа буоллун.